Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. How is everyone doing? I hope you all are doing great. Today, we want quickly talk about the governor of Imo State, wey dem dey call Oga Hope Uzodinma. My people, as I dey talk to una so, dem say Hope Uzodinma is missing o. Wonderful wonderment for inside ogbonge Nigeria, the zone country. My people, una know say dem just quickly release Reverend Father Mbaka, e never too tey. Ehen. So dem don dey go from door post to door post. My country people, now I say make I just quickly just leave this message for una for this Saturday morning. Say the governor of Imo State, Hope Uzodinma, is nowhere to be found o, my ogbonge country people. So we no know the people wey come gbab am comot for Imo State, my country people. You understand? Since that time wey he and Nnamdi Kanu take get little crash when dem take kpai one of SMS leader. So since then, dem don tell am say make him dey run dey go. So we no know who do this one now, who get the governor of Imo State missing, whether na the SMS people or na unknown gunmen or na bandit o, we no know. Una know say Nigeria don turn to another country. Our president is nowhere to be found. So nobody hear from our president since when all this thing dey happen. You understand? So now I say make I let una know wetin dey sup, my people. Say the governor of Imo State wey dem go gbase e own house that day when dem burn e house for e own town. Say now now the government dem don whisk am comot for e own government house. So how e take happen, we no know. We only hear say, according to reliable source and the report wey dem give us, say dem say na around 10:30 to 11:30 like that. So the something lasted for an hour. Na im the gunmen people, unknown gunmen, take create, take shoot knockout for more than 1 hour. Dem no stop. So as day break, the AD to the Imo State governor cry come and say, "Your oga, you no see your oga." Just like wetin dem do to Reverend Father Mbaka, at the end, dem come find out say na Reverend Father, na Bishop, na him whisk am comot. This country, I no understand. For pastor come dey join kidnapping business nowadays. Although sha, na Nigeria dem for dey hear am. Get one video wey I first do that time when dem say Igwe join the kidnappo business. Na Igwe palace dem dey put all the gun wey dem take. Oh my God, my God, only Nigeria na dem for dey hear this one. Chineke me. So na so we see am, my people. The governor of Imo State now, dem don whisk am comot since day before yesterday. As I dey talk now, dem never know where e dey o. Now I say make I quick let una know wetin dey on board. Say egbe don gas o. You understand, my country people? Say everywhere don secure. So e don dey go from door post of governor to door post of governor. Na him be the first governor wey I see say unknown gunmen go im house, go burn im house, go burn im car wey dem dey call convoy. Okay, I never hear am before o. Abeg, if you know say you be governor, you dey do bad thing, make you comot hand for bad thing, my people. You understand? Because all wetin Nnamdi Kanu is doing is for the security of his people. Because of say bandits don take over some part for inside ogbonge Nigeria. So na im make Nnamdi employ or deploy people put for im own city. the east side. So make dem for guide all mothers wey dey go farm, our brothers wey dey go school. Una know say people wey dey go farm, wey dey go school, dey go market now, na im Boko Haram and the good bandits, the almighty bandits, come dey wele for road now, you understand? So na wetin Nnamdi Kanu trying to do be that one. But Uzodinma, the Imo State governor, come go join hand with Nnamdi Kanu enemy. All of una know who be Nnamdi Kanu enemy. You understand? So e go join hand with those ones. All wetin im dey do na to just make e people dey okay. You understand? Wetin the East people want, dem want make dem comot for zoology country. Na for because of say insecurity, and e no be today the IPOB people dey fight for their freedom, but unfortunate, they never still get am from President Muhammadu Buhari, because they no want make dem comot because of say only tear gas na dem get for east, sorry, for north. So if east comot, who again o? Oduduwa comot, wetin dem get? Nothing. So you understand? So na im make am dem no want make east comot, but by fire, by thunder, east must comot. Nigeria must break. So na so I see this matter, my people. Make we waka enter another video wey be the second video of today. Abeg, if today happens to be the first time of you coming across this video, or you have been watching, you have not subscribed, please kindly use this opportunity to watch and subscribe, and also on your notification bell, so that anytime I do upload a new video, you'll be the very first person to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. To my new subscriber, you all are welcome to this wonderful platform, and my returning subscriber, may God bless you all for me in Jesus' name. Amen. My country people, na happy weekend o, happy Saturday. My country people, a lot dey happen o. They say bandits or unknown gunmen don enter University of Abia State, don disguise away with a lot of our students dem. This one, this report na from Abia State. My people, my people, we no know where we dey go for inside this ogbonge country called Nigeria, the zoology of Nigeria, the country wey dem dey call the giant of Africa. My people, una sure say Nigeria na really giant of Africa? Make una come tell me how Nigeria take be the giant of Africa, wey insecurity full everywhere. The president of the Nigeria is nowhere to be found. After a long holiday wey im take go UK, wey e never tey, when the people in diaspora, especially people in United Kingdom, tell the president say e better return back to Nigeria because there is a lot of good hospitals in Nigeria where the citizens are taking care of themselves. So he too need to go there as the first pikin. So you are not supposed to leave Nigeria to other country because you are the firstborn of Nigeria. We, the remaining children of Nigeria, we dey go hospital for Nigeria, so you must return back home. So since when e take come, after the last speech, we no hear from our president again. So the insecurity don too much for Nigeria. My people, as I dey talk to una so, President Muhammadu Buhari is nowhere to be found. My people, my people, we no know where we dey go for inside ogbonge Nigeria again o. As I dey talk to una so, the report all the way from Abia State, a lot of pikin dem, students for this university don miss, while some run away because of say insecurity full everywhere. They don gbab another school children again for this university. Na I say make I report, make I let the whole world know wetin dey happen for inside ogbonge Nigeria. Say the bandit and the Hausa Fulani herdsmen don take am as a daily job, as a daily job, say Nigeria no go know peace until they do wetin dey their mind. My people, What is the way forward? The other day, dem still gbab about 39 school children, including woman wey e get belle. Dem gbab am, put am for detention. Up till now, dem never still release dem. But another one don still happen again. Which day for here, about 2 weeks ago, na dem still gbab some school, secondary, university students wey dem turn some to RIP. As I dey talk to una so, this one na direct from Abia State. So we no know where we are going to. E get one state for Nigeria, whether na Niger State, half of that state don turn to Boko Haram. They don even raise their flag for there, say na dem get that place. My people, na only God na go fit save us for this insecurity wey e dey inside this our country called zoology country. So we need to ask God for mercy. You understand? And we all need to turn to Baba God, because me, I believe say na the sin wey everybody dey commit day by day na dey cause all this one. No be only Nigeria dey inside ogbonge Africa, but they call am giant of Africa. Me, I no know whether e still giant or e no giant now. You understand? Ehen, because they say how mighty are the mighty fallen. I no know how they speak that English. So, my people, I wan tell una say president no dey that country. People wey dey shout for wey president, wey president, e don tey wey our Mr. P turn RIP. They never announce am, you understand? Because e get some kind traditional rulers, if dem delete like that, ehen, they return to their maker, they no dey quick dey announce am. Some dey reach 2 years, 3 years. So na im make am now say this Mr. P, e don delete, but they never announce am. Now I say make I let una know say una no get Mr. P again. So my people, I no go too tey for this video. I will see una for another video wey no go too tey. I remain una humble sister, AB World Entertainment. Bye everyone and cheers.